We zijn nog steeds in het dorp Pikin Saron en we zitten onder een dak hier. Het regent, dus als u dus dan wat geluiden hoort vanuit het dak, dan weet je. Maar we zitten hier met een mevrouw die van het dorp is en ze heeft haar mening over de situatie hier te Pikin Saron. En je weet het, dit man na bigisma. En ze weten hoe het dorp is. En te wan sani psa weten ze ook wat ze moeten zeggen. We praten met deze mevrouw van bigisma fu unu. Fa e go na yu? Bun. Ya. Fa langa yu de na a dorp kba? Mi de moi langa dya. Vanaf mi 12 jaar mi de na Pikin Saron. Moi. Dus na bun langa yu e tan dya kba? Bun langa mi e tan dya, luku ala den pikin fu mi kon bigi. Moi. Ya. Èn na fosi tron yu e meki a sani disi mee, a sani san psa 2 mei? Fosi tron mi meki a sani disi mee, ya. San psa dya. Ya. Ya. Èn fa yu feni fu a tori? Fu a tori? Mi ben sribi ete, dan mi yere a bari. Dan mi denki na den Hindustani man e feti nanga densrefi. Want wan leisi den Hindustani man ben parkeer, dan den ben feti nanga densrefi, dan den ben naki a truck. Want den taki doti taki. Toen mi dyompo opo, mi lon kon na dorosei, mi kon kari a meisje fu mi, taki: Sheheira, mi taki, kon yere dya, san psa dya? Toen wi e si wan man e lon kon. Dan a meisje sa taki: San den du nanga un drape? A taki: Nei, wi e feti gi un leti. Want a langa kba, a langa wi e suku a sani disi, na so nomo a sani disi kan psa. Un no mus frede, a taki, un mus kon join unu. Un alamala kon masal. Toen mi frede, want mi e yere go e sutu. Mi frede. Mi no go direct. Na dati di a sani kon kowru, den no de dya moro, dan un go. Un go drape. Ya toch? Ma san mi mening, want a no now den ingi e feti fu den grondenrechten. A regering go, a regering kon. Toch noti. No wan fu den no e reageer tapu den ingi, toch? San mi e begi granlanti, meki den gi den ingi den leti. Want un na den ingi na eerste sma fu Sranan. Na den ingi den kon miti. Meki den gi den den leti san den abi fanowdu, den gronleti fu den. Want pe un de dya, tra man den bai heri afu fu Pikin Saron. A no kan. Toch? Efu lanti treki ala den sani, dan luku pe mi de dya. Wan man ben tan dya na mi sei, la, a meisje fu en ben kon rigeri nanga mi dya, taki na en mi de ini en presi. Ma mi sabi leki san mi kon taki, mi krin a presi disi nanga mi wijlen masra. Dya mi meki mi gron. Dan mi ben tan dape ini a oso dati fosi mi ben yuru en, mi ben seri biri dape nanga nyan sani. Toen mi taigi mi wijlen masra taki: Luku, un krin a presi dya, kon un no froisi go moro pe un ben tan. Na so mi tan dya, a frow taki mi de ini en presi. Mi no de ini no wan sma presi, na mi krin dya. Èn mi e taki mi no man kmopo dya, winsi sma o kon puru mi omeni yari mi tan dya. Den pikin fu mi no ben bigi ete. Den no ben abi pikin ete. Mi no ben abi no wan granpikin. Di den pikin, mi nanga den pikin disi kon tan dya. Na dya den pikin disi gro kon bigi na tapu a prasi disi. Dan tide dan yu o si sma o kon puru yu dya, dan fa yu o fini? Yu no firi en switi toch? No wan sma a no firi en switi. Na so a sani de, dan meki granlanti gi den ingi den gronleti fu den. Ya. Yu taki den boi weri, daarom den du a sani. Ma toch yu yere taki den no ben mag du san den du. Den taki den no ben mag du san den du. Efu den ben gi den ingi langa ten, dan a sani disi no bo gebeur. Dati na mi mening, yere. Dan a sani disi no bo gebeur. Want un no sabi sma na den. Want mi a sten nomo, di a mi no si a fesi fu a man, taki mi kan taki na sowan dorpu sma. Mi no man taki a sani dati, mi no si nanga mi ai. Mi no man taki a sani dati. A man taki nomo taki na gi unu leti wi e feti. Ya. Ma un no frede, un kon masal. Toen mi e yere go e sutu, mi no o lon o. Na di a sani kowru fosi, dan mi waka go luku. Dus yu e taki, met andere woorden, taki eigenlijk regering ben kan voorkom a sani disi. Ya. Ya, dan mi denki a probleem disi no bo psa. Ya. Want efu den ben gi den den gronleti langa ten, dan a probleem disi mi denki no bo psa. Èn meki granlanti du a sani disi heri esi. Meki a gi den ingi den grondenrechten, want un no wani probleem moro. Ya toch, want dan kande moro probleem kan kon. So mi denki, yere. Kande moro probleem kan kon. Want efu yu no gi den ingi den leti, want te ingi wraki kba a moeilijk. Ingi na wan moeilijk volk, ingi no lobi taki. Ma ingi moeilijk te den wraki. Yu si wan ingi de pi, a no e piki, ma a e wraki ini en ati. Èn dan te a o puru a wraki, dan na moro ogri o kon. Ya. Meki den gi den ingi den gronleti fu den. Oké. Èn wantu boi dede ini a tori disi, tu boi dede, wan mi yere de na at'oso nownow, den sutu en. Fa yu e fini fu a tori dati? A dati no, dati mi e taki, a no bun fa den du so nanga a boi. Dati mi e taigi yu taki efu yu gi yu Yu opo yu anu kba, yu kisi mi kba, yu no kan sutu mi moro tu, dati mi no lobi. Want a ben kan de mi pikin tu. Dati mi no feni en switi yere, want ala mma lobi en pikin. Winsi fa a pikin ogri, a mma e lobi en pikin. Ya, dati mi e taki, dati mi no feni en switi. Want mi srefi e sari te nanga now fu den boi san gwe. Ya, ma lanti taki na sutu den man ben sutu nanga makandra, dan den boi kon dede. Ma efu den boi ben sutu nanga makandra, lanti bo kisi skot. Want no wan wagi mi no si vernietig. Den wagi san rij kmopo uit Bigi Poika no abi skot. Dan efu den boi ben sutu, dan den wagi bo beschadig. Olo bo de na den wagi. Leki fa meneer kon dya nanga a wagi disi. Mi bigin sutu tapu a wagi, dan yu o si tak' a kisi kugru to. Ma no wan fu den wagi no beschadig. A no beschadig, un si, no wan wagi no beschadig, èn no wan lanti san go dape no dede. No kisi mankeri drape. Na den poti boi, na den boi dati nomo, trawan dede, trawan de na ziekenhuis. Fa den taki a boi kisi skot, a boi, den sutu a boi, bosi ala den tu kindi fu en. Dan a no bun to. Den gi abra kba, teki den boi gewoon. Tyari go sroto, winsi na omeni yari den koti strafu. Dan te den a yuru doro, den kmopo kon na dorosei baka, den kon na den ouders baka. Ma yu e teki, yu e sutu en. A no bun. Dati mi no feni en switi. San yu denki tak' lanti kan du fu kan tyari a rust kon baka ini Pikin Saron? A mu gi den ingi den grondenrechten. Dati wawan kan tyari rust kon. Nanga den sani san den mus du. Den mus hari faya gi unu. Den poti dei en nait stroom gi unu. Den mus asfalteri a pasi gi unu. Dati mi denki. Want den no e luku, luku di a sani disi psa. No wan lanti no kon na unu. No wan sma no kon. No wan lanti no kon na unu kon taki nanga unu. No wan fu den no kon. Na dya den skowtu de, den e bekleid den udu wagi, ma te yu abi moni yu e du furu. Ma te yu no abi moni yu no man du neks, omdat den kuli abi moni. Dan yu lanti e teki den rij gwe. Omeni udu wagi e rij, seibi skowtu wagi e bekleid den man gwe, trawan de a mindri, trawan de a baka. Ma no wan lanti no kon na unu kon taki nanga unu. No wan, te nanga now no wan sma no kon na unu. A DC no kon? DC srefi fu Para no kon. No wan sma, te mi taki no wan sma no kon, no wan sma no kon. No wan sma no kon. No wan sma no kon, ma den waka e ferteri taki ingi don. Ingi no don, ingi a no wan don folku. Un abi leri leri ingi. Un abi. Ma na ingi e hori ensrefi na baka. Ingi no don, no wan folku no don. Ma te a verkiezing yuru o doro, dan den o lon kon, den o kon suku sten. Dan efu den pernasi sma no join yu, stem gi yu, dan fa yu o du? Yu no man feni no wan zetel na Para. Ma Para e gi zetel. Ma yu no e kon. A sani disi psa so leki den boi na crimineel. Den boi a no crimineel. Den boi e suku den gronleti. Dan yu e go du so nanga den boi, a no bun. Lanti mus du wan sani fu a sani disi heri esi. Wan laatste vraag, want mi denki taki a dorpu mus go moro fara. Un mus go moro fara. Efu lanti gi a grondenrechten of niet, un mus go moro fara. Fa un e steun makandra ini a dorpu? Fa un e steun makandra ini a dorpu fu go moro fara? Fu tyari a sani go moro fara. Mi denki den o bondru kon na wan yere. Ala ingi o bondru kon na wan. Ala den ingi o kon na wan. Fu tyari a sani disi go moro fara fu den kan feni a sani. Grondenrechten. No wan ingi no o libi ensrefi, alamala o kon na wan. Ma un no o feti moro toch? Mi no denki den o feti moro. Want den o feni san den abi fanowdu kba. Ma na efu yu, mi bedoel, efu un no feni a grondenrechten. Mi no sabi, dati mi no man taki. Mi no e si go ini a tra sma ati. Dati mi no man taki. Ma yu no o feti moro. Mi no man feti. Mi na wan vrouw, mi no man feti. Ya, mi no man feti, echt, mi no man feti. Mi kan taki nanga mi mofo, ma mi no man go teki gon fu feti. Ya. Ma yu ondersteun den wel? Efu wan aksi taki den sma mus go na strati, taki den wani den gronleti, den wani du dati, mi o go, ma fu go feti, mi no o go feti nanga wapen, dati mi no man. Want mi na wan vrouw. Ya, ma meki den du, granlanti du a sani disi. Heri esi, want den no wani du en. President e go, president e kon, e kmopo. Dadelijk verkiezing. Dan a grondenrechten no o seti. Te wan trawan o go sidon baka, na sem baka, na puru bruku wi e bruku. Den no o du en. Ma den mus du en. Want efu den ingi moro wraki, dan kande moro probleem o kon. Dati nomo mi e taki. Want te ingi wraki a moeilijk. A moeilijk. A moeilijk. Te ingi wraka a moeilijk. Want den abi wan sani e taki ingi na lesma, ingi e didon ini Amaka. Ma nownow ingi puru wan finga kon, wan nangra no man kon na doro. A no puru alamala ete. Un no wani si alamala. Un no wani si, mi srefi no wani si en tu. Want mi abi pikin, mi abi granpikin, mi no wani si en tu. Mi no wani problem. Dan meki granlanti du san a mus du. Gi den ingi. Duidelijke taal. Ya. Grantangi. Oké. Mooi. Wat na yu nen? Sonja. Sonja, mevrouw Sonja van Pikin Saron, duidelijke taal. Ze heeft haar mening gegeven over de situatie hier te Pikin Saron. En ze heeft vanuit het hart gesproken. En dat is heel mooi om te horen. En de oproep is duidelijk, meki granlanti du wan sani om erger te voorkomen. Gerald Haderwijk is de naam, Roberto Ormskerk is de cameraman, Damien Boerne doet de techniek vanuit de studio. Tot later. Big Z made a banger. Rosa op mijn kist, maar geen enkel als ik leef. Ik ben weinig in de mix, want dat levert me geen cake. Blijf ik het beseffen, ja, die bars heb ik voor deze. Kan niet zeggen dat ik cap, check mijn tunes, meneer Lee. Mix de emoties met talent en raak de mensen in hun hart. De goal is vrijheid, dus om mijn dromen ga ik hard. Ik ben niet zoals ze ieder, geef het toe, ik ben apart. Want als we stappen in de boot, dan mag je weten, het is hard. Ik wil mezelf niet meer verliezen, want dat was ik al een tijdje niet. Mezelf op nummer 1, want mensen komen, maar ze blijven niet. Mijn schuld, ja, dat is wat ik me afvraag. Maar mensen kwijtraken ga je hebben als je hard gaat. Dus laat dat, wie wil kan je vandaag zijn. Ze zeggen geen haast, maar morgen kan veel te laat zijn. Dus als het kan, doe ik het nu. We rennen continu, fast life, we gaan lachen als we daar zijn. Uit de hood wil niet zeggen dat je straat bent. Dat vele blessings pakken wil niet zeggen dat je laat bent. Jij bent ook geblest, is waarschijnlijk nog niet het tijd. Dus ga even door de struggle en kijk wie er met je blijft. Ik weet je wil ook lachen in die Benz. Mama zette in een osso, de weer pakken met je fam. Niemand hoeft te betalen, want ze zien dat je er bent, het is gedekt. Ik ga niet eens cappen, op een dag ben ik de man. Het gaat misschien een tijdje duren voordat ik ben waar ik wil zijn, maar als ik nu al men kan motiveren, ben ik sowieso tevreden, man. Maar voor nu zal ik mijn best doen, de tijd zal bepalen. Ik doe dit zonder army, sinds dag één zijn we soldaten. Je eigen mattie die je steekt, terwijl je beef met de enemy is live, dus het moet je niet verbazen. Gesprekken met de vader, vraag me af of hij me hoort. Ik wil niet op het slechte pad, nee, ik wil leven in die woord. Ik zit met zoveel vragen, maar geen enkel antwoord. God, de duivel blijft praten, maar ik geef hem geen gehoor. Die littekens op mijn face zijn een reminder dat ik sterk ben. Ik zie mezelf als our chosen one, ik heb een masterplan. Een beter ik is wat ik morgen wil zijn. Dus vandaag doe ik mijn best, want alles kan, hier is geen Neverland. Visie is zo groot en ik kan niet eens hengelen. We komen van de bodem deze dagen, daarom rennen we. Designer is een leuk, maar heel die jaar is op mijn naam. Niets gaat komen als je zit, dus ik kan niet blijven staan. One more time, you get me, fam. A heri presi dungru, nanga soso enemy. A goontapu dai dai, ala man genti. Gado, mi e begi yu, blesi mi, fu kan si mi enemy, yeah. Omen fu den plei fa den lobi yu. Te yu drai yu baka, dan den odi yu. A heri presi lai nanga maka. Na Gado mi e begi pasa tyari mi. Gado, mi e begi yu, blesi mi, fu kan si mi enemy, yeah. Mi nai go a den mindii moo. Mi nai go a den mindii moo. Mi nai trots a ini sama moo. Mi nai trots a ini sama moo, yeah. Mi nai go a den mindii moo. Mi nai go a den mindii moo. Mi nai trots a ini sama moo. Mi nai trots a ini sama moo. A libi fini, yu mus srapu, ye. Staba nanga suma e nyan, dringi. Oso den tyere yu, oso den poison yu. A no ala fu den lobi fa wi de. A no ala fu den mei nanga wi. Dus yu mus sabi pe yu tanapu. Oso yu fuck up. Saide wi badmind useefi? Saide wi badmind useefi? A no switi so. A no waka so. Saide wi badmind useefi? Saide srefi. A no switi so. Mi no e go den mindri moro. Mi no e go den mindri moro. Mi no e trotsa ini sama moro. Mi no e trotsa ini sama moro, yeah. Mi no e go den mindri moro. Mi no e go den mindri moro. Mi no e trotsa ini sama moro, yeah. That's good. Mi no e go den mindri moro. Yeah, respect. Lobi gala den busi konjo uman, uman den moite, yeah, yeah. Switi libi fu den uman na den meke, yeah. Waka lontu te, ne go miti anga wan godolo uman. Tyai libi moi anga yu, na teke yu libi fu pati a ganda. Na lo tyai mofeke baga fa, na nyan mofeke pikin siba. Ini osu toli o, ya mu teke fu gi anga yu mati o a ganda. Na fito yu mati moi sefi noiti. Bala waka te, ne i go miti anga wan busi konjo uman. Ya mu meke sani anga en, ta meke sani anga en, ta meke sani anga en. Ma lobi yu uman. Noiti ya mu meke sani anga en, ta meke sani anga en, ta meke sani anga en. Lobi yu uman. Saide meke yu si mi lai an mi sidon so? Go tapu libi e fandi dei fu dei no. Te i lobi wan sama e de a kusumi, te yu anga neti na e poi sibi. Dati meke mi suku wan fu mi, wan di e figi mi. Mi e fito en moi ke mi osu data. Lord, dei anga neti a mi anga en pasa sama. Bala waka te, ne i go miti anga wan busi konjo uman. Ya mu meke sani anga en, na meke sani anga en. Mi no meke sani anga en, mi no meke sani anga en, mi no meke sani anga en.